domine non superbit cor meum, neque ex tumultu apud mei, nec pro sequor res grandes, aut altiores me ipso. Immo composui et peccavi, anima mea, sicut barbarus in gremio mate sue, ita in me est anima mea, spera Israel in Domino, et nunc et usque in seculum. Dominus Deus Salvator.